Walau bagaimanapun bila kita mula membaca surah Al-Kahfi, di awal ini Allah membicarakan tentang satu lagi golongan yang selalu dikaitkan dengan penurunan kitab, iaitu golongan Nasrani ataupun golongan Kristian. Allah bahaskan di awal Kahfi ini mengenai mereka. Tanpa kita menafikan, Allah menyelitkan 4 plot cerita yang begitu penting untuk kita hadam, untuk kita fahami, terutama berkaitan hubungannya dengan akhir zaman. Ashabul Kahfi, 2 pemilik kebun, Musa dan Khidir alaihimassalam, Zulkarnain bersama Ya'juj wa Ma'juj. Itu yang pertama yang kita harus faham. Hubungan yang kedua di antara surah Al-Isra dan Al-Kahfi ialah di dalam surah Al-Isra, Allah Subhanahu wa taala di akhir ayat 111 Allah mengungkapkan kalimah yang sama pada awal surah Al-Kahfi. Tengok akhir surah Al-Isra ayat 111, apa firman Allah? Wa qulil hamdulillah. Dan di awal surah Al-Kahfi Allah masih menekankan dan menegaskan kalimah yang sama, alhamdulillahilladzi. Jadi ayat panjang dia, wa qulil hamdulillahilladzi lam yattakhidz walada wa lam yakul lahu syarikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun minaz zulli wa kabbirhu takbira. Ucapkan olehmu kalimah alhamdulillah, perkataan alhamdulillah. Dan di awal surah Al-Kahfi, penegasan ini masih terus berlarutan dan berlangsung dengan kalimah alhamdulillahilladzi. Segala pujian kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kedua. Manakala yang ketiga ialah di dalam awal surah Al-Isra, Allah membicarakan mengenai perjalanan kerohanian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallazi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Ini berkaitan dengan Isra Nabi dan kita hubungkan dengan peristiwa Mi'raj. Peristiwa Isra Mi'raj adalah perlambangan yang paling tinggi yang pernah dicapai oleh manusia. Bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, berbicara dengan Allah Subhanahu wa taala, menerima wahyu dan perintah daripada Allah Subhanahu wa taala, iaitu anugerah khusus daripada Allah kepada junjungan besar Nabi dan Rasul yang terakhir Muhammad sallallahu alaihi wasallam di alam atas. Dan hubungan dengan surah Al-Kahfi, Allah membicarakan tentang penurunan Al-Quran, penurunan wahyu yang standard, yang biasa dilakukan dan digunakan oleh Allah melalui wasilah malaikatu Jibril alaihi salam kepada Nabi Muhammad, juga kepada nabi-nabi dan rasul sebelumnya. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitab. Ayat ni menceritakan penurunan wahyu kepada Nabi Muhammad secara biasa, secara standard. Taurat dulu turun pada Nabi Musa pun macam ni lah, melalui malaikat Jibril. Zabur kepada Nabi Daud pun macam ni lah, melalui malaikat Jibril. Injil kepada Nabi Allah Isa pun macam ni lah, melalui malaikat Jibril. Dan begitu jugalah Al-Quran kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun beginilah secara biasa dan standard. Cuma perbahasan di awal Isra, Allah sendiri yang memanggil Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, di awal surah Al-Isra, Allah memanggil Nabi Muhammad
bukan lagi dengan namanya, bukan lagi dengan gelaran dan pangkatnya, tetapi hanya menyebut menggunakan manifestasi kalimah hamba. Subhanalladzi asra bi'abdihi. Dan kalimah ini diulangi buat kali yang kedua di awal surah Al-Kahfi pun menggunakan kalimah yang sama. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihi. Allah tidak menyebutkan dengan menggunakan nama Nabi. Alhamdulillahilladzi anzala ala Muhammad. Allah tidak menyebutkan pangkat level Nabi. Alhamdulillahilladzi anzala ala nabiyhi. Tidak. Alhamdulillahilladzi anzala ala rasulihi pun tidak. Tetapi kedua-duanya menggunakan kalimah hamba. Kerana kalimah hamba, gelaran hamba inilah yang paling tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Untuk menyatakan rasa tawaduk, untuk menyatakan rasa kerendahan diri hati seorang hamba. Walau apapun namanya, walau apapun pangkat dan levelnya, sama ada diberikan oleh Allah sendiri maupun manusia yang berada di dalam lingkungan kita, hakikatnya akan tetap kembali sesiapapun, kita semua tetap adalah hamba Allah. Sebagai contoh, sewaktu kita dilahirkan oleh ibu kita, kita ni diberi dengan pelbagai nama. Ada nama Muhammad, ada nama Abdullah, ada nama apa sekalipun. Dan nama ini tidak mendatangkan apa-apa nilai dan value. Tidak mendatangkan apa-apa nilai dan value. Tidak lebih seseorang yang bernama Muhammad atas seorang yang bernama Abdullah. Tidak lebih seseorang yang bernama Abdul Rahman terhadap seseorang yang bernama Abdul Rahim. Tetapi hakikatnya nama apapun yang diberikan kepada kita, digelarkan kepada kita, kita semua adalah hamba Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga dengan pangkat, level, kedudukan kita. Sama ada Nabi Muhammad sendiri seorang Nabi dan Rasul Allah. Allah tetap menggunakan kalimah ini hambanya, tanpa menafikan kemuliaan, keistimewaan, kedudukan Nabi di sisi Allah, tidak. Begitu jugalah sewaktu kita berada di lapangan atau di lingkungan manusia hari ini. Mungkin sewaktu keberadaan kita di atas dunia, takdir Allah menentukan macam-macam kepada kita. Ada yang jadi pegawai itu, ada yang jadi pegawai ni, ada orang yang besar-besar, ada jadi pangkat tu, ada jadi pangkat ni. Hakikatnya itu sekadar pangkat di sisi manusia. Tetapi hakikatnya kita tetap semua sebagai hamba Allah. Jadi ayat ni nak mengajar kepada kita supaya kita ni senantiasa merendah diri, tawaduk kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan sesama manusia. Baik, itu adalah serba sedikit 4 connection ataupun 4 hubungan di antara surah sebelumnya Al-Isra dengan surah Al-Kahfi sebagai muqaddimah dan sebagai permulaan.